Ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux nyei Ging-Sou, mv baac ndaangc yie oix gorngv taux Ging-Sou nor, yie naaic gaax jiu-baang, jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo hoqc taux haaix nyungc? Aamen. Jiex daaih leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv siou jaic nyei ga'naaiv yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Ok. Liuz nor, mbuo hoqc jienv daaih oc, yiem Matv^taai da'5 zaang mbuo hoqc jienv daaih taux da'6 zaang. Liuz ih hnoi ndaangc mbuo gorngv mbuo nyei houx-dauh, mv baac yie oix mbuox mienh muoz oc, jiex daaih nyei mbuo duqv hoqc jiex norm houx-dauh oc, mbuo hoqc taux gorngv oix zuqc hnangv dang caux nzauv. Mbuo Yesu mienh oix zuqc hnangv dang caux nzauv oc. Oix zuqc maaih mueix oc, yiem seix zaangc zuqc zoux kuv sic, maaih kuv nyungc zeiv oc. Jiex daaih Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc maiv dungx qiex jiez. Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx qiex jiez. Qiex jiez se zoux mv cuotv horpc hnyungx nyei za'eix. Liuz Yesu aengx njaaux dongh wuov gan ninh nyei mienh, ninh gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Hnangv ih hnoi nzung sou gorngv oc, maiv dungx hienx auv hienx nqox, oix zuqc guangc oc. Jiex mingh Yesu aengx njaaux gorngv heuc dongh wuov gan ninh nyei mienh wuov deix maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac. Maiv dungx ziangv lungh ziangv ndau laengz waac. Zien gorngv zien, maaih gorngv maaih, mv maaih gorngv mv maaih oc. Mv zuqc ziangv lungh ziangv ndau oc. Yesu njaaux. Jiex mingh Yesu aengx njaaux gorngv heuc mbuo maiv dungx jaauv win. Jaauv win se Tin-Hungh ganh tengx mbuo jaauv, mbuo mv taux mbuo jaauv oc. Mbuo zuqc hnamv mienh, oix zuqc guangc mienh nyei zuiz oc, mbuo mv jaauv win. Jiex mingh Yesu aengx njaaux taux dongh gan ninh nyei mienh, ninh gorngv oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Hnangv naaiv fih hnangv ih hnoi mbuo yaac oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Jiex mingh Yesu aengx njaaux taux gorngv heuc mbuo cuotv fim nyei jauv oix zuqc maiv dungx weic zoux mengh dauh, oix zuqc weic hnamv. Cuotv fim se weic hnamv mienh, weic hnamv Tin-Hungh, weic hnamv jiu-baang, mbuo se cuotv fim oc. Mv zeiz weic mengh dauh fai oix duqv mienh ceng oc. Jiex mingh Yesu aengx njaaux mbuo, ninh gorngv heuc maiv dungx daux gaux weic duqv mienh ceng. Maiv dungx daux gaux weic mengh dauh, mv baac daux gaux weic oix duqv Ziouv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac oc. Liuz jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv maiv dungx weic ganh siou jaic nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Dongh mbuo maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, mbuo maaih nyei zinh zoih cong-mengh nyungc-nyungc, mbuo zuqc dorh daaih fongc horc, dorh daaih fongc horc weic Ziouv nyei gong oc. Mv zeiz mbuo ganh siou nzengc. Se gorngv mbuo ganh siou nzengc nor, taux daic mbuo yaac siou jienv mingh mi'aqv nyei. Gan jienv mingh nzengc mi'aqv, maiv aqc yiem tin-dorngh oc. Zien nyei gorngv siou nzengc gan jienv ninh mingh, ninh mv duqv haaix nyungc lorqc. Ninh daic daaih ziangx nyei, yie gorngv naaic hnangv nor, ninh yaac dorh mv duqv mingh oc. Liuz ih hnoi nyei houx-dauh yie gorngv taux m'zing beiv sin nyei dang oc. Mbuo buatc mv norm fangx, mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Ninh zoux haaix nyungc zuqc longc biaav-mbiaac? Weic zuqc ninh mangc mv buatc jauv yangh. Ninh zuqc longc biaav-mbiaac daaih nor, huo jienv huo jienv mingh, lorz jienv jauv mingh oc. Liuz Yesu gorngv, sin, mbuo nyei sin qiemx zuqc maaih dang daaih yangh jauv nyei. Ih zanc mbuo mienh naaiv, mbuo maaih sin, maaih m'zing. M'zing naaic hnangv dang nor dorh jienv mbuo mangc duqv buatc jauv yangh oc. Se gorngv mbuo mv maaih m'zing fai mbuo m'zing mbuov fai mbuo nyei m'zing mv njang nor, mangc mv buatc jauv yangh oc. Aengx gorngv taux haaix nyungc norm eix leiz naaiv, aav dangh mbuo hoqc jienv mingh oc. M'zing maiv njang za'gengh kouv nyei oc. Mba'hnoi yie m'zing mv njang wuov, zoux zoux njang, zoux zoux mv njang naaic zoux bun yie kouv gorx. Mangc haaix ndau mangc mv zien. Niouv jienv cie mingh aav dangh yaac mangc mv buatc jauv yangh oc. Mbuo nyei m'zing mbuov nor aengx gauh kouv. Gorngv mv njang deix baav nor kouv nyei ganh nyungc, mv baac gorngv se gorngv m'zing aengx mbuov nor gauh kouv, mangc mv buatc jauv yangh aqv. Oix zuqc nanv jienv biaav fai huo jienv mingh hnangv oc. Aav dangh mbuo yaac haih ndorpc, haih zoux zuqc mbuo ganh mun oc, m'zing mv njang nor. Se gorngv m'zing njang nor, mbuo haaix nyungc yaac haih buatc duqv zien nyei oc, buatc duqv njang nyei. Mbuo mingh sau gemh nyei mienh nor, buatc duqv njaih zien nyei, buatc duqv norqc zien nyei. Hnangv yie m'zing maiv nangc njang nor, buatc norqc buatc maiv zien. Ziouc daaih buonv mv duqv norqc camv oc. Buatc norqc, buatc la'bieiv laaic norqc ziex nzunc oc. M'sieqv dorn gorngv naaic la'bieiv gorngv naaic norqc nor, liemh m'zing mv njang daaih, zuqc duqv za'gengh norqc gorngv naaic mv zeiz norqc aqv. Liuz yie gorngv taux oc, se gorngv mbuo m'zing njang nor, mbuo za'gengh haiz kuh yiem gorngv, mbuo hiuv nyei fai? Weic haaix nyungc? Yie naaic m'zing, buatc hnoi m'zing, mienh m'zing mv wangc siangx wuov oc, maaih douc dangh hitv youc njang, dangh hitv youc mv njang. Mv njang ziouc naaic zoux bun yie kouv gorqc. Yietv njang ziouc naaic zoux bun yie kuh yiem gorqc. Mv baac se gorngv mbuo ih zanc ndau wuov nyei mienh muoz oc, se gorngv haaix dauh m'zing mbuov mingh mangc mv buatc jauv yangh gengh kouv haic. Mbuo mangc mv buatc jauv yangh naaiv gengh kouv nyei. Naaiv gorngv taux mbuo sin zaangc nyei jauv. Mv baac Yesu gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei mienh muoz. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic hmuangx mingh nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic hmuangx mingh nor, hnangv m'zing mbuov nyei mienh nor kouv. Zuiz mienh muoz dongh wuov m'zing mbuov oc, se mv zeiz mbuo oix mbuov, mv baac maaih deix cuotv seix daaih mbuov fai. Mv baac naaiv Yesu dorh daaih gorngv waac-beiv bun mbuo bieqc hnyouv taux m'zing mbuov mienh nor za'gengh kouv nyei nyungc wuov. M'zing wangc siangx mienh nor kuh yiem nyei nyungc. Mbuo sienx Yesu yaac hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei jauv naaic wangc siangx nor, mbuo haiz kuh yiem kuh nyanc nyei. Zoux haaix nyungc yaac haiz nduov nyei maaih hnyouv qaqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyei lingh wuonh sienx Tin-Hungh nyei jauv mv wangc siangx nor, mbuo zoux haaix nyungc haiz maiv maaih qaqv, zoux haaix nyungc haiz maiv maaih noic aqv. Ga'qiex yaac haiz beqv, yaac haiz mv sienc aqv. Zoux haaix nyungc yaac haiz mv maaih, mv zeiz buonv-suonc nyei mienh aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim wangc siangx nor, mbuo zoux haaix nyungc naaic haiz nduov nyei, yaac zoux duqv gauh mingh deic oc. Liuz mbuo doqc mangc oc, mv dauh mienh naaiv ninh m'zing mbuov oc. M'zing mbuov ninh qiemx zuqc Yesu zorc. Mienh muoz, ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo m'zing mbuov mv baac nziex mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing mbuov. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv m'zing mbuov, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, nduov wuov hei haic. Nor mbuo tov Tin-Hungh zorc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv m'zing naaic njang nyei oc, mangc duqv buatc Ziouv nyei gong, mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv nyei aqv. Mangc duqv buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv-louc hnangv haaix nor mingh oc. Liuz mbuo juangc jienv doqc liuz mbuo daux gaux oc. Ninh gorngv, yiem naaiv Matv^taai 9 zaang 27 taux 28 oc, gorngv taux Yesu zorc dauh mienh oc. Yesu cuotv wuov norm dorngx mi'aqv. Gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh, heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aac, se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc oc, korv-lienh yie mbuo maah! Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh daaih lorz ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc meih mbuo nyei m'zing fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aac, yie mbuo sienx nyei. Yiem naaiv 29 taux 31, Yesu ziouc hluo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv aqv. Ei meih sienx nyei ziouc duqv aqv. Ninh mbuo nyei m'zing ziouc haih mangc duqv buatc aqv. Yesu hatc ninh mbuo, Cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh. 31, mv baac ninh mbuo cuotv mingh zunh Yesu zoux nyei jauv buangv wuov norm deic-bung. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh zaah mangc yie mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv nyei m'zing, zaah mangc yie mbuo sienx Yesu nyei m'zing. Se gorngv yie mbuo leih Tin-Hungh go, se gorngv yie mbuo hnangv mangc mv buatc jauv nyei mienh nor kouv nor, tov Tin-Hungh fingv yie mbuo ih hnoi, koi yie mbuo nyei hnyouv nyei m'normh, koi yie mbuo nyei porv mengh, bun yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv liuz bun yie mbuo fingv daaih, bun yie mbuo nyei hnyouv nyei m'zing nzang nyei, haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv, jienh oix zoux Ziouv nyei gong, jienh zunh kuv fienx hnangv naaiv deix i dauh mienh m'zing maengh mingh Yesu zorc longx daaih ninh mbuo a'hneiv gau. Yesu heuc ninh mbuo maiv dungx ko lo, maiv dungx zunh taux ninh zoux nyei sic. Mv baac ninh mbuo a'hneiv jiex jaax mingh, a'hneiv jiex ndaangc mingh, ninh mbuo ziouc cuotv mingh zunh kuv fienx gorngv taux Yesu hnangv haaix nor zorc ninh mbuo nyei m'zing. Fih hnangv nyei ih hnoi yie mbuo duqv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo, duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz, duqv Tin-Hungh bun yie mbuo mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Yie mbuo oix hnangv naaiv deix i dauh mienh nor cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo maaih qaqv zoux duqv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz, mbuo hnamv mangc gaax naaiv deix i dauh mienh naaiv m'zing maengh mingh. M'nziex cuotv seix daaih maengh fai oc, maengh taux ninh mbuo benx domh mienh oc, mv baac ninh mbuo corc mangc mv buatc jauv yaangh. Haiz gorngv Yesu haih zorc baengc, Yesu haih zorc nyungc-nyungc baengc. Ninh mbuo za'gengh haiz longx hnyouv gau, feix duqv Yesu taux naaiv daaih nor, yie mbuo gengh mingh buangh dangh Yesu oc. Liuz haaix nor, maaih norm hnoi Yesu za'gengh taux naaic aqv, taux ninh mbuo laangz aqv. Yangh jauv taux ninh mbuo laangz, ninh mbuo a'hneiv gau, mbiaauc jienv biauv mingh hluo jienv mingh. Haiz gorngv Yesu yiem haaix norm dorngx, ninh zuqc hluo jienv mingh lorz buatc Yesu daaih. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Daaih lorz haaix nyungc? O, yie mbuo daaih lorz meih tengx yie mbuo zorc baengc. Yesu gorngv, Meih sienx yie mbuo haih zorc meih baengc nyei fai? Ninh mbuo gorngv, O, domh gorx, gengh sienx nyei. Yie mbuo sienx gorngv Yesu za'gengh haih tengx yie mbuo nyei. Liuz haaix nor, Yesu zuqc sung ninh buoz mingh hluo wuov deix i dauh m'zing maengh nyei mienh. Liemh zeih zuqc mangc duqv buatc daaih haaix nor, ninh mbuo buatc naaiv ziouh dingh ndongc naaiv nzueic, Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc oix nzueic gau oc. Ndongc wuov a'hneiv mv maac. Yesu gorngv, Mv gorngv mbuox haaix dauh oc. Mv baac ninh mbuo ba'laqc a'hneiv haic. Ninh mbuo diev mv duqv oc. Mbuo gorngv nor, yiem maiv orn yiem mv jienv weic zuqc mbuo duqv nyei fuqv naaic camv haic nyei maah. duqv Yesu zorc m'zing nzang daaih m'zing ndongc naaiv yaauc, mangc duqv buatc ziex nyungc nzueic gau oc, ninh mbuo zuqc cuotv mingh zunh taux Yesu gorngv nyei kuv fienx aqv. Mienh muoz fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh naaiv dorngx, Tin-Hungh bun norm ndongc wuov njang haic nyei m'zing mbuo yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun yietc nyungc njang haic yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei lingc. Tin-Hungh tengx liuz mbuo, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei. Mv zeiz mbuo ganh longc hnangv Ziouv nyei fuqv naaiv, mbuo zuqc dorh mingh taan daaih bun ganh dauh caux jienv longc. Gorngv mbuox mbuo nyei mienh muoz, gorngv mbuox muoz-doic, gorngv mbuox cien-ceqv, gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh, O, yie sienx Ziouv daaih, laengz zingh haic Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa, njien-youh orn-lorqc. Mv fai ih hnoi yie duqv nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ih hnoi Yesu tengx haaix nyungc yie nor, mbuo zunh oc, hnangv deix i dauh nor. Naaiv se yie gorngv taux m'zing mbuov caux m'zing nduov njang nyei mienh, bun mbuo bieqc hnyouv oc. M'zing mbuov yaac ndongc haaix kouv, m'zing maengh ndongc haaix kouv, liuz gorngv taux m'zing njang ndongc haaix njien-youh oc. Naaiv beiv taux mbuo sienx Yesu mienh fai gan Yesu nyei mienh, dongh wuov leih Tin-Hungh go nyei mienh, dongh wuov maiv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maiv oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh se dorngx hnangv m'zing mbuov nor. Dorngx hnangv m'zing mbuov nor. Ninh mbuo nyei sienx fim kouv, ninh mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv kouv, mv baac ninh mbuo ganh mangc mv buatc. Liuz Yesu ziouc gorngv, Meih mbuo yietc zungv daaih gan yie. Yesu zunh doz ziangh hoc maaih ziex baeqv dauh mienh gan Yesu oc. Mbuo jangx zuqc maaih nzunc nor, ziex ziepc lengh cin gan Yesu mingh oc. Hnangv nor, mingh gau lai-hnaangx nyanc nzengc aqv, taux norm dorngx lungh yaac aav lamh hmuangx aqv, maiv maaih lai-hnaangx nyanc aqv. Mienh muoz, hnangv nor zoux, maaih dauh fu'jueiv bun i dauh mbiauz. Yesu laengz zingh liuz Tin-Hungh dorh daaih cunv bun ninh mbuo ziex cin dauh mienh nyanc beuv nzengc cingx maaih zengc. Naaiv se dongh mbuo nyei Tin-Hungh aqv, mienh muoz. Yie oix naaic gaax mienh muoz, ih hnoi meih sienx Tin-Hungh zoux mv deix mbuoqc horngh nyei sic nyei fai? Aamen. Meih sienx Tin-Hungh haih bun meih buatc duqv zien nyei, haaix nyungc zien leiz, haaix nyungc jaav leiz, haaix nyungc horpc Tin-Hungh, haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo haih mangc duqv zien nyei fai? Mangc duqv zien nyei oc. Se gorngv mbuo mangc duqv zien liuz, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, naaic benx zuiz. Mbuo ziouc mv goiv hnyouv. Hnangv naaic nor daaih dorngx mbuo m'zing mbuov nyei, weic zuqc mbuo mv oix goiv hnyouv oc. Yesu weic haaix diuc longc waac-beiv njaaux mienh jiu-baang aqv? Yesu zoux nyungc longc waac-beiv camv nyei njaaux mbuo, weic zuqc ninh oix bun mbuo corngh, bun mbuo hnamv, bun mbuo zaah, muangx ninh gorngv nyei waac nyei eix leiz. Liuz, ih zanc fih hnangv nyei, Yesu longc waac-beiv njaaux taux mbuo, mbuo yaac zuqc dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, dorh daaih zaah. Liuz ih hnoi fih hnangv nyei oc, nziex mbuo mv duqv corngh, mv baac yie yiem biauv yie corngh ziangx aqv, yie zaah ziangx aqv, yie dorh daaih taan bun mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo gorngv, mbuo doqc yiem Ging-Sou nor, se gorngv mbuo mv zaah, mbuo mv corngh nor, mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo zaah, mbuo corngh, mbuo bieqc hnyouv nor, gauh jangx duqv lauh. Mbuo sienx nyei fai? Se gorngv ih hnoi yie njaaux nyei Ging-Sou mbuo dorh mingh muangx naaic, mbuo jangx duqv nyei zoqc. Mv baac se gorngv mbuo nzuonx biauv mingh, mbuo ganh doqc, mbuo ganh corngh, mbuo ganh zaah nor, gauh jangx duqv lauh, yaac gauh jangx duqv ndo. Weic zuqc meih mbuo longc ziangh hoc nyei hnamv, longc ziangh hoc nyei corngh, mv baac ih zanc mbuo kungx muangx hnangv. Aav dangh yie gorngv yietc cin joux waac naaic mingh mi'aqv. Liuz mv baac mbuo haiz liuz mbuo nzuonx biauv mingh mbuo ganh zuqc doqc, doqc mv deix Ging-Sou naaiv. Yiem naaiv Matv^taai 6 zaang 22 yiemc, Yesu jiez gorn gorngv mbuox dongh gan ninh wuov deix mienh. Naaic norm hnoi naaic maaih camv cin nyei oc. Ninh gorngv, M'zing beiv sin nyei dang. M'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang nzengc aqv. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih m'zing nor, mbuo mangc duqv buatc jauv yangh aqv, mbuo gorngv hnangv nor. Liuz 23 yiemc, meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic se gorngv yiem meih nyei gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, yiem meih nyei caux nyei gu'nyuoz njang naaic hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Za'gengh hmuangx haic aqv. Mienh muoz, yie oix naaic gaax mienh muoz, Yesu zoux haaix nyungc gorngv deix waac? Jiex daaih naaiv leiz-baaix ninh njaaux taux ninh mbuo gorngv, mbuo zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Liuz ih hnoi ninh yaac njaaux taux gorngv, m'zing beiv sin nyei dang. Liuz taux dieh norm leiz-baaix ninh njaaux taux gorngv, mbuo maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Naaiv gorngv taux haaix nyungc? Yesu buatc mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Yesu gorngv taux mbuo mienh naaic maaih mauv nyei jauv, mauv seix zaangc nyei jauv. Yesu hiuv duqv dongh oix daaih gan ninh mbuo nyei mienh, deix mienh naaic maaih hnyouv mauv seix zaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv mauv seix zaangc nyei jauv camv jiex ndaangc nor, hnangv m'zing maengh nyei mienh nor. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh camv nor, dorngx hnangv m'zing njang nyei mienh. Dorngx hnangv m'zing njang nyei mienh. M'zing mangc duqv buatc m'zing njang ziouc haih zoux gong bieqc cuotv mingh daaih zeiz nyei orqc. Mbuo bieqc hnyouv nyei. Se gorngv ih hnoi yie m'zing maengh mingh nor, yie qiemx zuqc nyei se dorng ken yie oix nyanc hnaangx cuotv zuqc uix m'nziex nzunc baav. Mienh muoz, naaiv gorngv taux haaix nyungc? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, bun hmuangx nyei jauv daaih gomv jienv mbuo, bun baamh gen nyei njang-laangc daaih gomv jienv mbuo, bun zinh zoih zinh nyaanh daaih gomv jienv mbuo. Yesu gorngv heuc mv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv. Yiem naaiv baamh gen haih jiex siouc jiex nzingx, mv baac mbuo mv muangx waac mbuo dorh daaih siou yiem mbuo maengc. Taux dingh gong hnoi yaac mingh maaic gong. Taux zoux leiz-baaix mv zoux leiz-baaix, taux doqc Ging-Sou mv doqc Ging-Sou, yiem biauv mv daux gaux mv zoux haaix nyungc. Dorngx m'zing maengh. Dorngx m'zing maengh. Mbuo oix zuqc yangh, mbuo oix zuqc sienx Yesu nyei, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc daux gaux, oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc fu-sux Ziouv caux jienv. Se gorngv mbuo mv fu-sux Ziouv, mbuo hoqc jiex daaih hnangv nor, tin-dorngh maaih jienv nyaanh faang, nyaanh ongx koi daaih maiv haaix nyungc. Mbuo hoqc jiex daaih zeiz hnangv. Tin-Hungh bun jaax yietc dauh norm faang, mv baac taux wuov mingh, koi faang daaih maiv haaix nyungc. Haaix dauh oix hnangv nor nyei fai sung mbuo faaux? Maiv haaix dauh oc. Haaix dauh se gorngv buatc nyei Tin-Hungh bun faang nyei nor koi daaih buangv nzengc nyungc wuov, yie oix hnangv nor. Duqv zingh nyeic buangv nzengc wuov Tin-Hungh bun daaih nyei faang wuov. Liuz hnangv naaic mbuo sienx Yesu daaih mbuo oix zuqc maiv dungx bun baamh gen nyei njang-laangc daaih gomv jienv mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv, se beiv taux m'zing maengh oc. Se gorngv baamh gen nyei jauv daaih gomv jienv mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo hnangv mangc buatc jauv yangh nor. Mienh buatc Tin-Hungh nyei jauv naaic longc jienv gorngv, mienh muoz. Mienh buatc Tin-Hungh nyei jauv naaic longc jienv gorngv, mingh zoux leiz-baaix longc jienv gorngv, fongc horc naaic longc jienv gorngv, oix mingh zoux Tin-Hungh gong wuov naaiv naaic haih longc jienv gorngv. Maaih deix naaic mv buonv sic nyei. Zoux nyungc naaic, m'zing maengh aac. M'zing maengh. M'zing maengh normh ndung oc. Weic zuqc ninh mbuo bun baamh gen nyei njang-laangc gomv jienv ninh mbuo nyei m'zing, se gomv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic mv buonv sic nyei. Mbuo Yesu mienh naaic mv haih naaic zoux oc. Mbuo Yesu mienh naaic mienh gorngv taux haaix nyungc naaic mbuo maaih buonc caux jienv zoux. Yie gorngv jiex oc, dauh dauh maaih buonc, camv deix zoqc deix maaih buonc. Aamen. Fongc horc maaih buonc, zoux Tin-Hungh gong maaih buonc, puotv ndau maaih buonc, daux gaux maaih buonc. Yie puotv mv duqv ndau daux gaux weic ninh mbuo, gorngv waac orn ninh mbuo hnyouv, maaiz deix zingh nyeic bun ninh mbuo. Aamen. Gorngv, Ov, laengz zingh meih zoux Tin-Hungh gong, tengx yie mbuo puotv ndau naaiv duqv ziex hnyangx, laengz zingh haic. Gorngv jiex kuv waac, tengx ninh henv jiex daaih. Aamen. Fin-saeng zunh doz, gorngv jiex kuv waac bun ninh, bun ninh a'hneiv jiez sin daaih. Aamen. Mv zeiz gorngv yie oc. Gorngv taux yietc zungv zunh doz mienh oc. Zeiz nyei fai? Mbuo mv zeiz fin-saeng zunh doz faaux jiex mingh gorngv kouv nangh kouv daic, mbuo mv gorngv jiex waac oc, ninh mv baac kouv nyei niaa. Mv zeiz gorngv mv zeiz heuc mbuo ceng yie oc. Gorngv nyungc zeiv oc, mbuo laanh oix zuqc laanh orn nyei hnyouv, laanh oix zuqc orn laanh nyei hnyouv. Aamen. Mbuo zuqc mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei gong jienv aac. Aamen. M'zing njang naaic mangc duqv buatc Ziouv nyei gong longc jienv aac. M'zing maengh naaic mv buatc taux Ziouv nyei gong longc jienv. Mienh muoz, mienh gorngv tengx mienh jomc mienh, O, yie ganh maiv kouv daic. Yie mbuox mienh muoz oc, meih gorngv meih baengc kouv, meih mingh diex norm dorngx yie haiz camv dauh, nyei baengc kouv gorngv ninh daaih dongh naaic gorngv dauh mienh aac. Mingh buangh wuov dauh, dauh gorngv nyei baengc naaic kouv dingc aqv, maiv dauh ndongc nyei naaic, taux haaix dauh ninh gorngv fih hnangv nyei. Mbuo dauh dauh kouv nyei, mv fih hnangv. Aamen. Mv baac mbuo maaih Ziouv nyei qaqv dorh jienv mbuo oc. Maiv dungx weic baamh gen nyei njang-laangc buang jienv mbuo nyei m'zing, mbuo ziouc hnangv m'zing mbuov nor, mangc maiv buatc sienx Tin-Hungh nyei jauv longc jienv jangx jienv oc. Yesu oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic wangc siangx. Yesu oix mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic henv wangc siangx hnangv m'zing wangc siangx nor. Yie feix duqv meih mbuo, yie feix duqv duqv mbuo nyei m'zing an nyei, yie mingh buonv norqc naaic, yie mangc duqv buatc norqc buonv nyei. Mv baac yie maiv duqv mbuo nyei m'zing oc. Mv baac sienx Ziouv daaih nor, mienh muoz, Mv gunv yiem m'zing naaic mv ndongc meih njang mv baac Tin-Hungh bun wuov yietc norm lengc jeiv nyei en nyei m'zing daaih yiem jienv nyei hnyouv naaic, dauh dauh haih duqv norm m'zing njang nyei yiem mbuo ziangh maengc yietc liuz mv mbuov. Aamen. Norm m'zing naaiv Tin-Hungh bun daaih yiem mbuo nyei hnyouv naaiv yietc liuz njang, njang taux mbuo nyei buangh Yesu yiem tin-dorngh, mienh muoz. Mv baac se gorngv mbuo mv faix fim nor, ninh haih hmuangx nyei weic zuqc mbuo dorh baamh gen nyei jauv daaih hnangv suangx nor, zorqv ninh nqopv jienv mi'aqv, zorqv ninh buang jienv, ninh ziouc mangc mv baac jauv yangh aqv. Mbungh jienv oc. Yesu gorngv heuc mbuo mbungh jienv, maiv dungx bun meih sienx Yesu nyei jauv hmuangx jienv mingh. Oix zuqc bun sienx Yesu jauv hnangv nor njang jienv mingh. Mv zeiz gunv sienx gunv lamh longc. Sienx 2 hnyangx 3 hnyangx daaih dongh wuov, 4 hnyangx 5 hnyangx 6 hnyangx 7 hnyangx daaih dongh wuov, mv zeiz meih sienx jienv hlo hlo jienv mingh. Aamen. Yie mv zeiz gorngv aapv mienh muoz oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nor gunv sienx oix zuqc gunv henv. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei en jaa camv mbuo jaa njien-youh. Aamen. Duqv Ziouv nyei en zoqc naaic, mbuo yaac duqv njien-youh zoqc hnangv nor. Mbuo duqv Ziouv nyei en camv nor, mbuo njien-youh camv nyei mingh. Tin-Hungh laengz jienv oc. Mbuo mv bun zinh nyaanh daaih gomv zuqc mbuo nyei m'zing jangx jienv oc. Maaih deix mienh ih zanc zuqc zinh nyaanh daaih gomv jienv ninh m'zing aqv. Maaih deix mienh, mv gorngv mbuox, maaih deix mienh, maaih ziex deix mienh, gorngv yietc deix zuqc ziex deix mienh, ziex baeqv deix mienh sienx Yesu daaih mv baac bun zinh nyaanh gomv jienv ninh mbuo nyei m'zing. Taux Dingh Gong Hnoi maiv haih mingh zoux leiz-baaix. Weic haaix nyungc? O, deix zinh nyaanh naaic benx super glue daaih glue jienv ninh m'zing ndapv ndipc nyei. Benx ga'naaiv nyouh daaih duqv ninh m'zing napc jienv mi'aqv, gitv jienv mi'aqv, nungx yaac nungx mv nqoi aqv. Oix nungx yaac nungx mv nqoi weic zuqc super glue glue jienv. M'deix zinh nyaanh benx super glue nyei, gorngv naaic glue jienv mbuo m'zing mbuo nungx mv nqoi aqv. Liuz mbuo buatc zoux leiz-baaix naaic, aav, mingh yaac duqv, mingh yaac duqv nyei ni. Mv benx nyei lorqc, yie naaiv i ziex hnoi hnangv, yie aengx daaih nqaang. Ninh gorngv jaiv sin waac. Gorngv jaiv sin waac mbuo mienh naaiv, Yesu gorngv faix fim oc. Mv dungx bun baamh gen nyei njang-laangc daaih gomv zuqc mbuo m'zing hmuangx mingh. Yiem naaiv Lugaa 11 zaang 35 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv naaiv meih oix zuqc mbungh jienv maiv dungx bun meih nyei sin nyei njang hmuangx ni. Maiv dungx bun meih nyei sin nyei njang hmuangx. Maiv dungx bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv hmuangx jienv mingh aqv. Maiv dungx bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mau jienv mingh. Mv baac bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic henv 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 jienv mingh. Bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic wangc siangx jienv mingh. Bun meih sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic gunv zoux gunv hlo, gunv maaih sienx fim oc. Mbuo hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, m'zing mbuov mangc maiv buatc, zieqv maiv duqv haaix nyungc jangx jienv oc. Mbuo maiv gan longx Tin-Hungh nor, mienh gorngv taux zoux leiz-baaix nyei jauv nor zungv hiuv duqv eix leiz loh. Zoux leiz-baaix naaic zuqc baaux nzung nyei fai? Zoux leiz-baaix naaic oix zuqc daux gaux nyei fai? Zoux leiz-baaix zuqc doqc Ging-Sou nyei fai? Gorngv ninh zungv zuotc mv duqv gorngv maaih deix naaic. Liemh yietc nyeic yaac mv hiuv zeiz nyei aqv. Mbuo sienx Yesu mienh maiv hnangv naaic. Mbuo sienx Yesu daaih oix zuqc mingh zoux leiz-baaix. Se zoux leiz-baaix se weic ceng Tin-Hungh, mv zeiz zoux leiz hnangv lorqc, mv baac weic ceng Tin-Hungh nyei. Njang nyei m'zing beiv taux dorh Ziouv Tin-Hungh daaih ndaangc baamh gen nyei njang-laangc. M'zing njang mienh aac, beiv taux mbuo dorh Tin-Hungh jauv daaih ndaangc mbuo nyei maengc, daaih ndaangc mbuo baamh gen nyei njang-laangc, daaih ndaangc mbuo baamh gen nyei zinh zoih. Haih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei jauv benx m'zing wangc siangx nyei mienh jangx jienv oc. Mangc duqv buatc Ziouv nyei gong, hnamv taux Ziouv nyei gong, cau fim, maaih hnyouv guaax taux Ziouv nyei gong naaic benx m'zing njang nyei mienh. Ninh mangc duqv go. Meih nyei hnyouv zimh lorz haaix nyungc ih hnoi? Ging-Sou gorngv meih nyei hnyouv zimh lorz haaix nyungc nor, meih nyei hnyouv yaac yiem wuov. Ih hnoi se gorngv mbuo nyei hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nor, mbuo yiem leiz-baaix dorngh, aamen. Mbuo nyei hnyouv zimh lorz ga'daic nor, buonv ga'daic oc, buonv toux oc. Mbuo nyei hnyouv yiem njaih nor, ih zanc mingh buonv jienv njaih nyei, mv daaih zoux leiz-baaix. Mv baac ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv yiem leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Maaih deix nyei hnyouv ih hnoi bueix m'njormh. Zeiz nyei hnangv gorngv muonc deix oc. Yie ih hnoi nyei hnyouv naaic yie bueix m'njormh kouv haic, yie hnamv mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo mv dorh Tin-Hungh daaih ndaangc aqv. Ninh mbuo dorh ninh mbuo hnyouv daaih ndaangc, dorh m'njormh daaih ndaangc Tin-Hungh aqv. Meih nyei hnyouv zimh lorz haaix dauh? Da'yietv joux waac, meih nyei hnyouv zimh lorz haaix nyungc? Da'nyeic dauh, da'nyeic joux waac, meih nyei hnyouv zimh lorz haaix dauh? Ih hnoi meih zimh haaix dauh? Zimh lorz haaix dauh? Yie naaic zimh lorz Yesu, aamen. Yie mv hiuv duqv mbuo zimh lorz haaix dauh. Mbuo yietc zungv zimh lorz Yesu, zimh lorz Tin-Hungh. Aamen. Maaih joux waac gorngv seek God first, lorz Tin-Hungh ndaangc. Lorz joux waac se mbuo faan daaih nor, Ging-Sou gorngv zanc-zanc lorz, mv zeiz lorz hnoi baav. Yiem Hipv^lu waac ninh gorngv eix leiz, maaih eix leiz gorngv zanc-zanc lorz, seek joux waac nor zanc-zanc lorz, mv zeiz lorz hnoi baav fai lorz caamx baav. Liuz hnangv naaic mbuo hnoi-hnoi oix zuqc lorz Tin-Hungh. Mienh muoz, nyei cie naaic, yie gorngv mbuox mienh muoz, nyei cie naaic yie kungx bungx wuov Yesu nyei jauv hnangv, yie mv maaih diuh nyungc. Weic haaix nyungc? Zoux bun yie njien-youh, zoux bun yie maaih sienx fim, zoux bun yie henv, zoux bun yie a'hneiv. Yie bieqc cie mingh naaic yie muangx wuov kuv waac hnangv, muangx wuov loz nyei waac, muangx wuov longx nyei waac, muangx wuov doz nyei waac, muangx ninh mbuo baaux Yesu nzung, muangx ninh mbuo zunh doz la'haaix yiem mbuo nyei วิทยุ wuov, yiem mbuo nyei cie wuov. Mbuo mv bungx baamh gen nyei nzung, mbuo yaac mv bungx wuov pa'li pa'laaix nyei waac gorngv daaih la'nyauv zuqc mbuo nqorngv-famv aqv. Yiem naaiv Matv^taai 6 zaang 24 yiemc, Yesu gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Yie mingh maaic gong, yie yaac ceng Tin-Hungh nyei. Yie mingh maaic gong aav dangh yie nzuonx aqv, yie mingh aav dangh yie nzuonx lorqc. Naaiv mingh nzunc nzuonx nyei, diuh nzunc nzuonx, da'faam nzunc nzuonx aqv. Mv baac mienh muoz bieqc hnyouv oc, yie mv zeiz gorngv dauh dauh lorqc, gorngv taux mbuo yiem seix zaangc naaiv, da'faam mv dungx leih go Tin-Hungh duqv. Yiem Meiv Guoqv nor zoux gong naaic maaih deix mbuo duqv cuotv Sunday, maaih deix mv duqv cuotv oc. Naaiv nyungc naaic Tin-Hungh yaac hiuv nyei, mbuo gorngv jiex nyei oc. Dongh yie gorngv naaic baac baac lueic wuov deix, mv zeiz gorngv lorz mv duqv hnoi daaih ceng Tin-Hungh wuov deix nyei. Maaih deix oix daaih gorngv mv baac weic gong ndoh jienv ninh mbuo mv haih daaih. Deix naaic Tin-Hungh yaac hiuv nyei, haaix zanc duqv qangx ninh mbuo daaih. Maaih deix naaic bueix njormh, baac baac mingh, baac baac leih go Tin-Hungh, deix naaic ganh nyungc Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Aamen. Tin-Hungh naaic baengh fim lorqc mienh muoz. Yesu mv zeiz mbuo zungv mbuo ndoh jienv mv baengh fim. Yesu naaic baengh fim dingc lorqc, ninh hiuv dingc mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaic. Ninh hiuv duqv mbuo zuqc lorz hopv lorz nyanc nyei oc. Yie gorngv nyei jauv naaic se mbuo maiv dungx zoux lueic. Maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou oc. Zoux nyaanh nyei bou yaac zoux Tin-Hungh nyei bou zoux mv duqv oc. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Tin-Hungh gorngv taux zinh nyaanh haih daaih benx hnangv suangx nor buang jienv mbuo nyei m'zing, nor mbuo ziouc mangc mv buatc aqv. Ih zanc korv-lienh nyei maaih deix naaic zinh nyaanh buang ninh mbuo m'zing aqv. Haiz gorngv maaih deix yietc hnyangx yaac mv daaih zoux nzunc leiz-baaix aqv, maiv ziangh hoc ni, gorngv sin ninh mbuo oix daaih, ninh gorngv hnyouv oix daaih nyei lorqc, mv maaih qangx, zorqv mv duqv qangx daaih. Naaic zoux haaix nyungc? Suangx beu jienv, nyaanh beu jienv m'zing aqv. Mangc ndau kuv buatc nyaanh, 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 mangc ndau buatc nyaanh, Tin-Hungh naaic mv buatc yaac aax aqv. Mv buatc Ging-Sou, mv buatc Ging-Sou, mangc haaix ndau yaac buatc nyaanh ndorn, haaix ndau buatc nyaanh ndorn nyei sai hnangv, mangc haaix ndau nyaanh ndorn, mangc zaaix mangc mbiaauc kungx nyaanh ndorn hnangv, mangc haaix ndau mv buatc Ging-Sou. Hiuv nyei, hiuv duqv gorngv maaih Ging-Sou nyei, hiuv duqv gorngv maaih leiz-baaix dorngh nyei, hiuv duqv gorngv maaih fin-saeng zunh doz nyei, mv baac ninh mbuo mingh mv taux aqv. M'zing mbuov mingh ni, zeiz nyei haah? M'zing mbuov mi'aqv, nyaanh buang jienv, baamh gen nyei njang-laangc buang jienv nor mingh mv taux aqv. Maaih deix laaix sieqv buang zuqc, laaix nqox laaix auv buang zuqc, maaih deix gorngv ziex la'nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv buang zuqc, buang jienv m'zing aqv, maiv maengx maiv hmuangx aqv. Naaiv se gorngv taux Yesu heuc mbuo mbungh jienv mv dungx hnangv naaic. M'zing beiv sin nyei dang jangx jienv oc. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc njang aqv. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh jauv henv jienv faaux nor gengh longx haic. Mbuo haiz wangc siangx nyei oc. Hnangv mbuo m'zing naaic henv nyei njang nyei nor. M'zing se beiv sin nyei dang. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo dorh tin-dorngh nyei jauv daaih ndaangc, se beiv taux mbuo nyei m'zing njang. Se gorngv mbuo dorh baamh gen nyei njang-laangc daaih ndaangc, se beiv taux mbuo nyei m'zing maengh, m'zing mbuov. Liuz mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic oix zuqc ginv. Aamen. Oix m'zing mbuov nor yaac ginv m'zing mbuov. Oix m'zing njang yaac ginv m'zing njang. Yiem mbuo ganh gorqv-mienh gorqv-zeic mbuo ganh ginv oc, mbuo mv aapv haaix dauh oc. Yesu yaac mv aapv mbuo gorngv, O, jiem-cie meih zuqc zoux m'zing njang nyei oc. Fai jiem-cie meih zuqc zoux m'zing hmuangx nyei. Ih hnoi mbuo ginv aqv. Se gorngv mbuo dorh baamh gen daaih ndaangc Tin-Hungh nor, mbuo nyei m'zing ndongc haaix zungv mv njang aqv. Mv mengh mv baac nziex mbuov mi'aqv. Mbuov mi'aqv. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh jauv daaih ndaangc nor, mbuo nyei m'zing mv yiepc, mv zeiz 2020 mv baac nziex 2015 fai 20 20 m'zing njang naaic mbuo gorngv. Mv baac nziex mv duqv 20 20 mv baac 20 15 fai orqc. Aamen nyei fai? Haaix dauh oix mbiaauc biaav? Sung buoz faaux. Se gorngv oix mbiaauc nor, sienx longx Tin-Hungh. Aamen. Aamen nyei. Se sin mbuo daux gaux orqc.